Hello, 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 everybody around the world. I greet, I greet, I greet. This is Madam Gold Empire herself, AKA an African mother. A blessed Sunday from me to you. Yes, you guys know the logo. The logo is we have to pray because the Holy Bible and the Holy Quran make us to understand that in any situation at all we find ourselves, we have to be giving Baba God the glory that he deserves from us, the children around the world. So for that, let us pray. Father, Lord, sir, thank you, Father. Love is a Baba. I've greeted you before, my Lord. I just want to greet you again. Even in trillion times, it's still not enough. Uncountable times, Father, it's still not enough. Thank you for everything. And thank you for this beautiful sun that has been shining today. They said in this part of my place in this country that it will rain today, but it did not rain. So I'm just happy because throughout yesterday, it was just raining. Throughout the whole week, it was just raining like the sky have hole. But today, I'm happy that the sun have come out today. Thank you for the grace upon us, Father, especially me, Uwese Baba. Thank you for everything. Yes, you get why. Yes, so this is your friend, this is your sister, this is your auntie, this is your mother, Madam God Empire herself, AKA an African mother. Yes, the forecast said today that it will rain to our side here. Maybe it is raining in other parts of the country already, but we just happy that today we get sun. There has not been sun since last week Saturday already, which is more than 8 days already, which is 9 days ago. We have stopped having the sun for the first time is today. So glory to his glorious name. Amen. My good people around the world, did you guys like this style that I'm wearing? If you like it, just leave your comment on the comment section. Let me show you the back, guys. I always say that the back is sometimes more beautiful than the front, and which is true. Let me show you guys the back. See how beautiful it looks on me. See how beautiful it looks on me. So it fits me so well. So if you need the designer, if you need the tailor that beautify me like this, don't hesitate to just leave your comment on the comment section. Then I'll give you the tailor number that beautified me like this. Yes, it's a beautiful style and is a wonderful tailor that designed it. Yes, so please, my lovely people around the world, please, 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 I always begging, I always pleading, please be watching my videos, be sharing it, be watching it, be sharing, be sharing, be sharing. Please let everybody around the world knows about Madam God Empire. Please, please, please be sharing it to your friends and families. Be watching it together with your friends and families, and still you can still watch it alone, my lovely people around the world. Okay, now, yes, let me switch now to English. Nigeria broken because of that, my kind of my beautiful mother that is not here with us, guys. Yes, because when she was here on earth, she was one of my big fan. Yeah, thank you very much for all you do, great mother. E get why. Uwese Yenogi. Yes. So because of those kind of her kind of people, then we'll be switching now to English Nigeria broken. And yes, so if you like this style, anybody wey you like this style wey I wear so gidigba, may you not hesitate, may you leave your comment for the comment section. Then I go give you the telephone number of the tailor wey e beautify me like this. Yes, all my tailor na fantastic tailor, my lovely people around the world, all of them, dem know wetin dem dey do. So if you need and you love this style for my body, or you say you no like this fish wey I take wear am like this, then another one still dey. And may you still know say me, I dey sell Hollandais, 100% Hollandais. Yes, any design of any Hollandais, any pattern of Hollandais wey you dey find, wey I no get, may you just call me for Okpuwaya, meaning call me for telephone, say, ah, Madam God Empire, AKA African Mother herself, you get this kind of design? Yes. Then I go tell you say, I go must get am. Yes, that one na just must. So any design, any tailor wey you dey find, na man tailor, na woman tailor, na just any kind of style wey you dey want, make you just call me, then I go give you the tailor number wey e dey here. If na this rainy bubu style na you dey find, I just get one of my personal person for here for this Holland wey she dey sew. When she go sew am for you, iyeme o, your head go just dey gaga like this, say, you never see this kind bubu before. So make you just kpere me for Okpuaya like this, then you go get all the telephone numbers from here to Africa. If na Ghana too, na you still dey find tailor, I get Dengirigba ready for you for that your party, for that your ceremony wey you want to. God bless you and bless me too. Yes. So today na about who be you? Who are you? Really, who are you? You come to this world for a purpose. Which purpose be that? Yes. Wetin dey your head? Wetin you dey think? Wetin your mind dey think? Where your mind dey go? Yes. Where your body dey leave you dey go sometime. Una know say body dey leave the owner sometime, e dey travel. Una know say the mind sometime e dey travel. Na im make when sometime you go dey with person wey e no correct, and you too go come dey behave like that person wey e no correct. When your mind travel leave your body with you, you know say that kind thing e dey happen, you know. So you no know, no. So na im make when e be say sometime some people go, dem go dey under stress, their body go leave dem like this. Before dem go do something wey dem no suppose to do, dem no go know. Like that our Nigerian person so, when e kpai person for France, wey e kpai am finish, then e come just take that one wey dem take dey peel yam, then e come take am just do am, do am, do am, then e come put am for inside freezer. I wan add question. Make I ask this question. Im be wan start to dey eat am before then, when e get the country, dem come, or before that im wife friend come just call the people wey e call when e get the country, say, "Ah, I no know wetin dey happen to this my friend for some time now. No be she na im dey go dey take the children for school, say na her husband na im come dey take the children for school. And normally when she wan travel go anywhere, she go let me know because na my bestie. But for since 2 weeks now, I no dey see am, or since 1 week now, I no dey see am. So I dey concerned." Then when e get country, then when e get country now, dem come burst the house, dem come see am say, "Ah, this person wey we dey talk about so, im dey inside kuli kuli for inside house. Why?" So this man now come dey talk say, "Ah, I no know one, I no know two o, na fall, na she just fall come hit her head for that kind place." But for me, Madam God Empire, I no believe that kind thing. Why? Because the body of the man that very day, e travel leave am. The sense e no come dey there. The remote to take remote the brain, e no come dey there with am that day. Na im come make when that kind thing come happen. When that kind thing come happen finish for am, make him come put everything together, make everything come dey okay for am. Then he come talk am say na hit, na him hit him head. So if the person hit her head like that, then why you no come call ambulance like this? Make you come call them say, "Ah, see something o." Then come come other few minutes like lila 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 lila. Then come carry am come go Owisimegbe. Meaning dem come carry am go hospital. When she go come dey there like that, she go come survive, she go come save. But when e come be say you no do am like that, na im be say foul play e dey that kind place. Yes. So my lovely people around the world, I just wan come tell una say before your body go say make him travel leave you, or before your remote like this, the battery e go dey weak comot, make you dey quick dey buy new new battery down to dey put for your battery. Meaning make you dey quick dey reason tomorrow how your situation go be. Like that kind man now, he don dey run dey pass house now. So these children now, they don finally lose two people for their lives. Their mama, e don kpai, e no dey here again. Their papa, e dey on a run. And government now come take the children. No be ogbekwa be that? No be waste of life na im be that? You see am. So when these children now, they go come see am, because the grown up one, he don grow small. So when he know wetin be mama, and that kind children, he see that kind thing for this thing inside freezer. Even the small one when e dey sef, that one, I believe say that one too don start to dey eat that kind thing already, because im mouth e full of rare, rare, rare. Yes, make una understand wetin I talk about. Yeah. So that kind thing, my lovely people, e no good. These children now, no papa, no mama, that kind thing, e no good. No dey let your body dey travel, dey leave you at all. No. Na e take good make you dey use coconut water every time. Even if you no dey use am dey wash your head every day, make you dey put am for the water wey you take dey baff, like 2 2 days, like 3 3 days. E go help you to dey calm your nerves. Yes, e go beat that remote wey you go dey put for your brain, for your remote, for your body. Before your body like this go leave yourself, then that coconut water, e go calm your brain down. Then your senses, e go come down to you. So, my lovely people around the world, na just this one, na I just say make I just come tell the whole world say this kind thing, e no good at all. Yes, you so when you go say you wan beat your wife from Africa to this Europe, e no dey nice. Because when you go beat am like this, and this kind person don already get stress, this kind person don already get depression, this kind person don already get frustration for im body, and you come just marry am say na because of paper, make e come dey burn, make e come dey burn because of paper. Then when the paper no quick come, because you yourself, you no ready to work, you no serious for your life, you no know wetin carry you comot from this thing Africa, come European country or come advanced country or come the first world country as me dey call them. Yes, then you go come dey blame that kind woman say, ah, you no wan give me paper, you no wan give me paper. And this kind woman so, she too, she no dey work. How she go take do am? Because when you no dey work, you no fit give person paper. Abeg, my lovely people, no be beating, no be fight, na im be the thing. Because a lot of people like this, they don take am take kpai a lot of people comot for this planet Earth, and their family don cry for them. You sef, if you, that person wey you kpai so, say e get children for you, the children don already lose you, as they don lose their own mama when e bring them come for this world. Yes, abeg, if una dey buy chicken for Nigeria especially, e get one chicken wey I see for social media street as I dey waka today. They just load am, they load am for container, no be to talk. And they dey carry am dey go Africa. Yes, na they dey carry am dey go. And most of this Africa country wey e go dey go, Nigeria na im be the first dumping place wey dem go go dump am. Abeg, before that chicken go reach Nigeria like this, they don already remove the feather, they don dress am, they don do everything. So as the person just dey bring them come out, they take dey show. If una see am, e pass 1 billion. This chicken wey I dey talk so, e pass 1 billion. This full container wey e be like a whole four, five mansions, na im dem load am put. So as I just see am, I just say, wow, make I just tell my people a lot of these things. Say the chemical wey dem go take preserve that kind chicken, make e no rotten, make e no spoil before e go reach there. E no good for human being body. A lot of these chemicals, na the chemicals wey dem take dey preserve people wey e don kpai comot for this life. Na im make now when you come see say a lot of heart problem, kidney problem, a lot of liver problem, a lot of diseases wey e no dey Africa today before, dem come just jabrata like this. Na because of wetin dem dey come dey dump for our domot wey our people dey eat, especially these ones wey e dey come from Asia countries. Make I no put mouth for the particular country wey e dey go dey dump am. Abeg, make una dey careful, make una dey beware, make una dey observant, make una dey vigilant, as the Holy Bible talk and the Holy Quran too still talk am. Abeg, na im me, Madam God Empire, AKA African Mother, I come come out by myself gidigba. Then I come say make I come put am to my people ears, make dem dey listen, make dem dey just be careful. No be everything wey you see say dem don dress already, na im be wetin dey okay for to eat. Because a lot of people wey dey wan make this money, dem no care whether the people dem go kpai or dem no go kpai, e no concern dem. Their own na just make dem be billionaire tomorrow, make dem be millionaire tomorrow, na im be their own. Abeg, my lovely people around the world, make you dey watch out for wetin dey go to your belle, because when something don enter this belle finish, you no dey fit dey do anything again. Yes, doctors dem go dey try, make dem struggle, make dem struggle, but anything no fit come out inside for good anymore. I just pray make you, when you dey hear me so, when you see that kind chicken, make you no buy am, because life, dem say, na wealth. Yes, thank you, and God bless una and bless me too. So this one na here na I wan more comment dey right now. This one na the topic wey I just come give my people small like this, make una just get sense, make una just dey put coconut water for water wey you wan take baff. Yes, even if na baff na you get for house wey you dey take dey baff, open am, put am inside, just dey inside, then put some for your head. If you no get baff, say na normal shower, Go buy bucket. If you no get bucket before, make you dey put coconut water inside that bucket. Make you dey add water join am, dey take dey baff. E go help una dey just calm una nerves, because a lot of things wey e dey happen for this Europe, e no dey nice again. And for the people like this, when e just another one wey e still happen for IT, for this thing Italy, wey e just happen so, e no dey nice. Wey another man so, e don still kpai im own wife, e no dey nice. Kaka kaka. Make una just dey say that thing wey e dey worry una, that una nut wey e dey comot for una head. If na from house, na im dem go come dey buy the nut, come dey screw am to una. Na you na im go by yourself for here. Just carry yourself go meet doctor, psychiatric doctor, make dem go fix am back. Abeg, make una dey do am like that, because e wan too much now. E no good for ear again. This one na my topic. God bless all of una and bless me too. I wan leave una now. Make una no forget, na Baba God wey e dey hear us, na Baba God wey e dey see us, wey we no dey see, na him just go bless una more and more. I love all of una. Baba God loves you more. Bye bye for now. Una bye.